50 afirmasion pou sorti dan adiksion ladrog. 50 afirmasion pou sorti dan adiksion ladrog. Die Letoupuisan ti kre mwa san ladrog. Die Letoupuisan ti kre mwa san ladrog. Mo finn pran nesans san ladrog. Mo finn pran nesans san ladrog. Lavi pli zoli san ladrog. Lavi pli zoli san ladrog. San ladrog, mo prospere. San ladrog, mo prospere. San ladrog, lavi vinn pli fasil. San ladrog, lavi vinn pli fasil. Relasion familial pli inportan ki ladrog. Relasion familial pli inportan ki ladrog. Ladrog se enn lanfer lor later. Ladrog se enn lanfer lor later. San ladrog, mo an bonn sante. San ladrog, mo an bonn sante. San ladrog, mo fer ekonomi. San ladrog, mo fer ekonomi. Ladrog se destriksion total. Ladrog se destriksion total. Mo kapav viv san ladrog. Mo kapav viv san ladrog. Azordi mo pa pou pran okenn ladrog. Azordi mo pa pou pran okenn ladrog. Personn pa finn fer sikse avek ladrog. Personn pa finn fer sikse avek ladrog. Ladrog koup mo relasion avek Die Letoupuisan. Ladrog koup mo relasion avek Die Letoupuisan. Meyer mor natirel san ladrog. Meyer mor natirel san ladrog. San ladrog, mo rekonstrir mo lavi. San ladrog, mo rekonstrir mo lavi. Ladrog se enn kalamite. Ladrog se enn kalamite. Avek ladrog, se esklavaz. Avek ladrog, se esklavaz. San ladrog, se laliberte. San ladrog, se laliberte. Mo bann pros pou pli kontan mwa san ladrog. Mo bann pros pou pli kontan mwa san ladrog. San ladrog, mo rapros mwa pli pre avek Die Toupuisan. San ladrog, mo rapros mwa pli pre avek Die Letoupuisan. San ladrog, mo vinn meyer version de mwamem. San ladrog, mo vinn meyer version de mwamem. Avek ladrog, vinn pli ba ki zanimo. Avek ladrog, vinn pli ba ki zanimo. San ladrog, se enn loner. San ladrog, se enn loner. San ladrog, se enn viktwar. San ladrog, se enn viktwar. Mo kapav reste san ladrog. Mo kapav reste san ladrog. San ladrog, mo pa pou mor. San ladrog, mo pa pou mor. Mazorite dimoun pe viv san ladrog. Mazorite dimoun pe viv san ladrog. Arete avek ladrog, se aster lamem. Arete avek ladrog, se aster lamem. Mo reziste kont tou tantasion ladrog. Mo reziste kont tou tantasion ladrog. Ti ladrog ou gro ladrog, mo aret tou aster lamem. Ti ladrog ou gro ladrog, mo aret tou aster lamem. Avek ladrog, mo detrir tou lavenir. Avek ladrog, mo detrir tou lavenir. Mo kapav dormi tre bien san ladrog. Mo kapav dormi tre bien san ladrog. San ladrog, mo manz bien, mo bwar bien. San ladrog, mo manz bien, mo bwar bien. Ladrog, momem ti mete e momem pe retir li. Ladrog, momem ti mete e momem pe retir li. Zame mo pou retous ladrog dan ninport ki sirkonstans. Zame mo pou retous ladrog dan ninport ki sirkonstans. Mem dan mo ego, mo bizin retir ladrog a 100 %. Mem dan mo ego, mo bizin retir ladrog a 100 %. Mo pe retir ladrog dan sak selil dan mo lekor. Mo pe retir ladrog dan sak selil dan mo lekor. Mo retir ladrog mem dan mo panse. Mo retir ladrog mem dan mo panse. Mo rezet tou insitasion lediab anver ladrog. Mo rezet tou insitasion lediab anver ladrog. Mo refiz tou bann invitasion bann kamarad anver ladrog. Mo refiz tou bann invitasion bann kamarad anver ladrog. Mo refiz tou invitasion mo bann pros anver ladrog. Mo refiz tou bann invitasion mo bann pros anver ladrog. Mem mo vinn ris, mo pa pou repran ladrog. Mem mo vinn ris, mo pa pou repran ladrog. Mem mo gagn kado osi, mo pa pou pran ladrog. Mem mo gagn kado osi, mo pa pou pran ladrog. Ladrog pli gran obstak dan mo semin. Ladrog pli gran obstak dan mo semin. Mem ladrog toutotour de mwa, mo pa pou retous li. Mem ladrog toutotour de mwa, mo pa pou retous li. Avek volonte, boukou dimoun finn resi aret ladrog a 100 %. Avek volonte, boukou dimoun finn resi aret ladrog a 100 %. Mo ena volonte 100 % pou aret ladrog. Mo ena volonte 100 % pou aret ladrog. Mo finn sorti dan ladrog e mo pou ed enn dimoun pou sorti dan ladrog. Mo finn sorti dan ladrog e mo pou ed enn dimoun pou sorti dan ladrog. Mo pou al debout devan Ledie Toupwisan dan lodela san ladrog. Mo pou al debout devan Ledie Toupwisan dan lodela san ladrog. 50 afirmasion pou sorti dan adiksion ladrog pou tou kominote, par enn gid pou limanite.